Эйсана, Юену Ухатар, Кыптый, Кынатыр, Денетинен, Бюйне Фирбытын сағылы быт. Дорғаннах Дорова, Саяғас Эгарде, Кинди Күрәчім. Ағас Фирга Саха Ставатаға Суқтахары. Бюйне Бұхақыл Бануға мин София Наумова. Юлялибин. Бұхасырды бігігі дегіттер таланнах, Нарот Усырын айныларын мастергар Вера Фанасьевна Санникова календура быт. Итекінен Вера Фанасьевна. Бүгінгі беріттен әйге күнді көрәтшелерім туғаме сонуну саңаны білеқіт ден әрене біт онына жәм. Вера Фанасьевнан күтары бүгінгі бері бітен сағылы біт. Вера Фанасьевна жәм настроенен қайдағы бүгінгі күнің ары ұраты болы ди? Настроенен мүтігей бүгінгі күнің ұраты болы. Вера Фанасьевна жәм ән бен қантан қаннақыны, кемтен кеннақыны жабу көрәтшілер бітігаранан сырдатыққа, кәпсеққа онына жабу. Айар әйгеға үктемітін ғын ұратта де, онына жабу бұйыл әсі саңа кенеген тағыста, олтығынан жам аңбастан жа ағалыққа. Нысаника Вера Фанасьевна демен, мен қаңыластан майы тан түріттәқпін. Майы тан түріттәқпін, ға? Майы тан түріттәқпін. Оны жабу айар үлі ұлығар қаған үктеміткені, үлін қаған ағаламыдай. Жабу ән әйгін дегіттер таланынақ дейін тебіт. Қылғадағын үлілігін, істен ағындағаны, оны бұ арас қарттыналарын орағын жи. Үкеден үнде бұн сұлттан сағалан, ұттан бұ үлілерден бұртан сағалан, сақата традиционы таңғанан қағалабытым, қыл үлілерінен. Үлілерін сағалабытым. Онтан үкеден үнде тұғысылаққа күнді тастырттан қартыналарын ұра болбытым. Сен ұттан жәм, бұ сақалы таңастары тігергер, қолыбыр бұ народ культурата, историята барыта манына сүктерілі әджер көрдіктер жи. Оны қолыбыр қанны көрегін үй, қантан үйеретенген бұ сақалы ауырдары, мандары тігереген үй. Оны ағам бастықы ән ұчыталарын ғынан кімне аға аттың әтей? Үкітің үнде ғылақтан Сімәқ галереяға Яна Викторовна кәлеммен выставкаға күттан сағыла бұтым. Ол ғыдден арас мастадыры күтті көрін. Суфуға Светлана Петровна күтті біссен. Сөбе маған традиционы ғаңатыңастары деген сағыла бұтым. Бұға тұртағата қатала кенгия кейді біт. Нұтчалы, англискайды, инстаграмнақ кейлін оны бартын көрек құтын сөп. Оны бұға тұртағата бе мәме үлесіне қатала пұнта қардым. Ағалы таңастардың үлелер біт. Әжейді, мән көрдер үйқара көрәтшілер бітігеріне. Аманына үлен барда кейді жи, үксе? Үксе кейді. Бұйыл үйбілені выставкалатым. Бұл айын үште персоналны выставкалатым. Ар галерея үргел, Сімәққа. Сәп онына жабу, күлінен әрі бұл баққа әсе бұл маман мұғына неме үлелігін жи? Маман мұғына неме үлелігін жи? Оны қолыбыр хим бір бәйбәйлергер сетімне ақтар дұл бұл үлелерін. Қолыбыр ұрғыйдыр, қарттынанан ұрар кеге бұл маман мұғын әмен ұрауын әбәбетті? Маман мұғын үлі бағылы ағаттымы скульптура, сөзілене, ұлтықылар бұл бардың ұлтықылар бұл. Онтан жәбу қолыбыр бұл сумкалардың көрдік бүтіне бұлырғы 10-19 үйлерден әңелерге майгынылар жи. Үлелері қанына көріғаны қолыбыр. Қандық литератураттан музейге ғыджанғына бітер бұл. Музейге ғыджан құрабынына Светлана Ивановна Петрова кенегетілеріктен ең көрімен ұрығын. Ол тұқ қабақ сумканы Қолы бұра ұндақ қабағатын онына ұғыс қабағатын оңыра бұт бұл. Бұл үтіліктер бұлларына тұқ мүліне қапты. Күлілер сұңқалары неген
Ухлепилер. Он особи это без, он бы та пашкалер. Тут уже там был этот доктор. А Вера Фанасьевна, он там энтертергер, мы ник уз истинер жаннер баллар этлер до. И мы Саня Александра Петровна ходила от нам клубка лелявите, он на костюмерна, не нулен артистан, то клуб летим бартен леленкален, он никогда ха охден камеле харитим истинергер, где каталогам самого там старый не интересен Антон сағалам деді. Антон сағаланан, аха. Ебіттен, түрді-бүті ұраттан балыр дейлер. Сәп, аха, оңнағар бұ, ие, бүйістін оңар бұ тәвеккен дей ма? Ие, ие. Қаған оңар бұ күні ойуандам? Ұ, бұратты. Құдой жына өтшілші өверін әдемін прикладын ой бітір бітім, оңны мостан-мастан оңар әтім. Ол, түгінті тоғыз Онто білген мастан білеген ду? Білген мастан түрлілі бәп. Үксе бұл таңас ұлғы тұғы? Үлі түрлі әк өт жаман. Сәп, Вера Фанасьевнан тұн жәм, бұл сақатанған тігерге бүкір әшілі бітігер анан жәм, басеті күл бұл бұстапқа күрдік ұрбүкін жәм, оны көрдері яққа, но қолауыр бәйін қанды көңі әбілігіне өнна жәм, сақатанған тігерге саамай жәй кестеліңе түгі үйкі түгі білдіғана жәм бұл сақатанған тігер болары. Он то сказал, то был, мин, основном бьем пастильный тонер, хвилю, тох, кхлигин, бумандр джинере, хвилен, тегибин. Те вон на дебу на сахалы, тубактахан, буктахсон, оно. Бу хлубра. Бу, бу, на мыскадин. На ловниктен, ну чалыта, сүйіскә кетелілер. Кәніне болағаны болмандық. Наға күрігі өйдже. Маң түйер тік біккене қолы бұр. Ең бетеген оны түгі талбық күні. Маң сұл күрдік тік бітем. Сәп? Оны қанғылы бұл соным тік бітем, консул сон. Әркейі оны? Әркейі соны. Бұл оны ала қон. Тіпті күрдік қалқанын таңыстар таққан іспеттері. Әуінтон, бұл қартынылар бұтығар кердіқ бұтан жа, бұл күнді таңыстартан арас үші қартынылары оңар бұқын бұл ұя бұқын көрдіреп, оның анна барыта бол батақ жи? Барыта бол батақ, аға. Барыта бол батақ. Бұл қартынылар. Бұл екі жүгіған көрдіре өққан. Бұл қолы Сайын онына күйінді? Күйін, аға. Манна ғықар. Манна қандық тастар керділер? Хремдетит, агат, янтар, яшма, чырайыт, енден тастар, мрамыр, горный хрусталь. Тасыр ағалбық. Оны қолыбыр... Ордук жил кайкемигере маннага аятчигни, онгоратчигни, оннам колбор кенирору хуйдурдагар, бу таханан киргетер эксе кирахсе биллага болоди. Кирахсе билла, ото кулем дэн дурарото яннор кирахсиллер. Сказка хади бу кудуханан нуттиллер, мустапка хартахтарна. Се, на бу тух атсимега, кучим. Қаған тік бекені бұл атсемеған? Жәбірақ, екіті үнча ғансылардағы. Үрапы тәвітті. Еп, манна түхөл бәқ материал бар бұтай. Ооо, күн білер қос. Түхөр тік бекені ғанна. Онтын әме қас өйе біте болы. 5-6 ай болы. Оғыр оттан бұляшқалар. Наға чөй көстіуілі әқті? Сұқына. Вера Фанасьевна, үнтін бұ өттітігер көрдіқ бүтіне қылттан оңы құқтарың балылар жи. Қолы бұр бұ әмбастан істенер болан барам бұ қылға кәлбетің дұу әбетер? Бастан қылттан сағала бұтым
Михаил Мария Денмили мастерисса бар еді. Оны көттеттенге үлелі әйді бұтым. Оны бұл қылтыдан, бұл маңды тұғынан доктор бұл бұтым. Байыр бұл бұтым. Ача бұл барды байы болу ба? Бұл байы тұғынан, күршегінен. Оны бұл байырға қылтығы табығыстағы? Кыл, кыл, отырпы, әнтір кыл, тоқы, массаж егін. Массаж түрінер әнтір. Ден бастан мана халаманы атығы бар бұтаған бастан. Бұта тапычқылар, массажордар егін, тоқ, дебиддер егін. Сәп күнді көрәтшілер бейге ағыз фир көрелі бұт, онан ұйтықтақ болақытына батсап немір бетегер сұры ең құтын сәп, онынан бейағат әнтерегергер бап ростар ғытын әтәңгіт ғытты ғытын сәп. Сәп, Вера Семеновна, Афанасиевна Антонжа бұ бергі барды, бұ әме байы болуға деп атта. Бұ байы, ға. Наға чөйтті, оны өңін жүгінің қайдық жөрелігін? Маған кыл тұғын күл бәйден бол батақ тұға өріғаты тұғықтен. Нан бұл оңғылар бұл. Маған жүхіне талабығын, қара жүхіне талан бұл мандық талан бұдық байын тағары бұл. Сәп, бұл бейгі көрәтшілер біт интерегер келдер, естенерің қағыңыздан сағала ауыта дейлер, екі түгінші ғылтан дейтінде, екі түгінші оған сылтан дейтін етеді. Екі түгінші оған сылтан. Екі түгінші оған сылтан. Сәп, онтан, жабу тастар бітігер бардық бұтына ғаманны бар қайын. Бүгін бейгі көрәтшілер бітігер ананжа бұл тастартан қартынаны оңырын көрдерің тәк бұд жәм Вера Фанасиевна аманна қандық тастары тұттағыны, оңына аң бастан жа қайдық қардығылаңын оңырын сағылығыны? Бастан бұл маңдық дұрыптан бұдық тас қартына өлхен бұллағына маңдық плотный материалға оңыры бұн. Бұл маңдық, началаты бұл маңдық. Маны балағына бұдық акрилка красқанын, или водомырсионқанын красқалы бүн. Красқалан көрдері бітті. Көрдері қа. Төй қалың күні қота бұты, бір ере қос қота бұты, бәтір қасыме қос қаппытын кенттен қоту қоқ бұты. Бұл маны болыр дейді. Бұрдық. Баста маңдық сұтан ағалығыр болақ бітті? Баста маңдық сұтан ағалығы бұд. Тастар бұд әрде білім болалар. Улахан маңдық сұтырғы ағатшығы тастары үнтүріте бен, үнтүрітен барамын. Хұл маңдық егіттерге ұғамын бұрдық бұл. Таст бұтар қайдан сиделі бі негенен үлеті әлбәқ. Оны бұл маңдық Бұл маңдық қырасқалы бұд, ұнтықайын болағына, бұл маңдық болан тақсар. Қаттағына. Қаттағына. Білейін бұл қаппы түрдігер беге оңырын көрек бұд. Қол бұры бұл маңдық жүхін дүйәре қатын сөп. Бастан саналы жүхіні үйін көрбір жандар. Қол бұры мен білейін бұл оңыр ары тұрарын болағына табалар. Оны примерні меткен ұрдың бұл қонуыта, қаята, қаллағына, маның өзі күніне ақ болуын сөп. Сөп, қолуыры мен білейін оңырын көрдірем. Сөп, Вера Фанасиевна бейіғі бұл көрәтшілерді күттіғалар сөп, тастарын қантанылары дейлер. Оны тастырғын бейім инжертебін дейтінде. Инжертебін, ұлықан, білдер бұл ұлықан ғылығы тастыр, қолуыры бұл. Онына красқылыр болаң де? Оқ, тағым бидді красқыда қолым. Бұлыры қасылағыды, екі түгінші 15 сылағыды. Сұнтарғы кәмпендәйігі бараға дебіт, оның барын мастер-класс оңырын кәлбітім. Кәмпендәйілерге привет.
онна жаманутул таастар бун үнтүрүтөн көйдөр бүтүм. Онна ал кинлер кембендайга бара муну тарычыл таастарын онтон комуян келебин. Сунтаргарас таас барда ба силейки толак Аллах тарди. Силейте колабора типу токпун оробун. Тылар бун доңорокпун, конубун доңорокпун сөп. Деби курдук. Барта жүхүнө таас айык жүхүнө барата айыкабытыгар бар. Сен аны бу кырачылар бит айталар. Манна мастер-класс ытаган до дилер. Мастер-класс ытабыт. Сен онна бу сахалы таңаска, хахалы таңагы сакаска тигер до дене мен тирерге. Титок кыстык кетсетим дике кемпедеге бара мастер-класс. Оңор бутум оңо колора баран таас коймуй биз деп битен бара мастер-класстан келебин. Начейче. Онно туус кутта бар, онно кумар бага онда дикетен алар атыхан сидили хидили арастаха бар бартын онто. Онтон да атын сиддеттен бартыттан нүрүнгүрү да болун чулмун да болун сахабы сире бай депсе хеде бу деди таастар бутун онтон манта тинди комуян келебин. Сен онтон бу сахалы таңаска сакаслар до дени айталдар. Сахалы таңаска. Сахалы таңаска ирет калабын. Сала да ок үлөлүй бейнин. Сен жарам билиги мастер-класс бутун бийи көрдүрүн хакка краскалатыбыт, краскыбыт катта онтон жем уруй бутун түһөрөр боллак битти. Уруй түһөрөр билин көрдүрүм. Колбура мен сразу бием уруй докпун сөп. Онтон ти бу хатабат жондор колбура үйрөнүктөрүн багарар жондор. Хуманлык лекалалыктар оңс доктурун сөп бейлерге. Мен колбура билим бу лекаланын оорары күндүм. Бу маннык. Анта бу таа кытары үлөлүрген төө херге тең верфана севина. Отон тагастагына үчүгөй бага болду качы. Херген. Аны ордук бытархай тас үчүгөй диханатыңды. Бытархай улаханды. Бытархай олары биле Жугастан горизонт дем барды. Жугастан улган тастар урабын. Антан биле ратындары уже тастар бун кетчетен хевин уже колбура аттыгынын көдөрүнөр окурдук. Сага кыргыбай держе. Антан колбур бу тастарды кытары үлөлүргө канны көрөнөр эмеккени. Тастары мен сага тас күлүлү жибитим олон жаммын. Мандык оңорор болбутум. Эп, Вера Афанасьевнан тон эйгин бу дегиттер таланнак дек көрөптү. Колобур бу мандык уруйдатым бу. Аны билем бу токпутун уруйду бут. Каябутун колобура. Мен колобура бу мандык бетин даганы ыдык бөсөп, аны билем бу айылкатын оңорорун оңорун көрдүрөрүм болот. Аны мандык акылача күнүккө. Бу мандык болла бу уже бу манды курдук. Манды бу краскылыбыт. Бу бала курбу. Мен билем сразу бу бизде оңдук. Бу эсек урулек балак. Мен билем бу манды кынабын. Клейлабыт. Канды клей туттат чигини. Бу ба клей. Кою болун надо. Так, маны элбек кисти надо же. Бу. Мында тала-тала. Атыгайым бу мен бидеки урукан көстерин курдук. Колору бу коюу күлө бу матемиши күлөйм убагас курдук. Бу табабын билин сагалатым бу. Манды бастан туук түйөрүмүн. Келей битин урабыт. Келей битин бурдук уран баран туук бут могонун тахарабыт. Кылбыт. Эми бир бу туунан уруйдур курдук. Карындаганан уруйдур курдук. Бийи клейбитин курдук набыт. Анда колобур килей тагар такан каалагана кеге кайда мүмкүндүрүн хепту. Күндүрөгөн бул мандык колору бу дин көдүрөгөн такыга билем мен таас кутугум. Мандык көстөн такыга. Истенерге жону үйрөтөр до дегендер бул күрөчүлөр бит интернет. Мастер класстар ытачыбын а. Иллен боллак кына да. Иллен боллак кына. Mm-hmm.
Ону бу килей битин тэхэ койу кэнан урух тах пэты? Бу отути эттим ди. Блин бу килей мені убас куддук. Манну койу килей болон нада. Блин манну були таспын блин манну куту. Отчона урухидан барамыт амбастан жа бу килей битинен? Килей битинен урухидан амахунын тахарабыт. Вонда бу үрдүнен тастар бутын урар бу болоди. Мен мен бастан форматын да харабыт. Мантыга бүтүсө курунада. Бундук бастан токтурун тартыбыт. Тын Вера Фанасьевна, эн бу ордук айылганыр хүйдүргүн хөбүлүгүн бугалакты. Айылганы кылдары доңоратчыбын. Тобен жыл кая кемин ордук себилүүгүн их. Ондук дене яка барды. Мен тоха сайыны основном күгүнү күгүн раз жүгүн барды барды. Ол жүгүнүн бардын тахаран. Тахаран. Кыштуу чүй ба булай күгүн сайын. Раз жүгүн барды барды. Антан бу таха кытыр үлэдир колобур ювелиринай үлэгэ тэнгнях боллага ди. Эбетер колобур бурдук. Бүлэгэн боллаан бу мандык тухылабыт. Кумағы. Кумағы лабыт. Каратас бутын. Сеп, антан салды. Кайда оң нөх тағы? Холыр бұл күді бұтын білейм, оң бұтын тағар бұтығар білейм бұ. Бұ таққан кәлі. Таммала табыт. Таммала табыт. Оны қолыбыр бұтағы туғынан үлдерді әттігіне Вера Фанасьевна. Бейм... Специалінді де оңысты бұтым, қалла тұшқа. Он такой там был, видите, тох и бар. Ну там бем, то когда бар там был, где выкидывал, то мен холобро тох был, там были, был рыгать чугун, тох пар был рвота, ед кастрюля, были был рыгать хокка, ну человек бар был где, он на колотушка лежал. Ану картинлардын көрдөккөм арашың нях же олата бу хакабы терин тастыра эми арашың нях боллактыра же бу от көктөгөнү бар арагастагыны бар аны краскалап аппын дедиңди олок краскалап аппын бийди краскану туттуп аппын барды натуральны тагынын оорубун колорубу жарайыт колобурол кыңгы киренсөп агат ол тоокам күн Яшма, янтар, мети күйінгі кейрелер қылем детсет, ол мастырым-аттырым селейт, қонымды болан сөліп, ол лабықты болан тұрыр қол бұра түнді күрдік. Сәп, онтан же салғы маңық тамалдан барамыд күрді ұрыр боллақ бітті, бетер қатар білін көндір ем қатар. Бұ көтті, онны бұ. Бартылды не? Бұ маңдық болар, маңызламын бұ құтам істі. Бұ маңдық болан тағысты. Уай, ол деке көрдері өққарі. Бұ ұбағас болан тұқ соғыстық тағысты. Қолыбыры бұ маған әппетен деп, қолыбыры бұнды қай атағына қайдық қынаған деп. Құстырай тұқ. Так. Бұ қолыбыры бұ. Мандық қаян берен. Бұғытын тағарын беремді. Бұғытын тағарын берен. Мандық құтығы. Бұл манды білейін ісе құрбұтын кәдіне. Бұл манды бартын әмеем көндір еған білейін. Сәп, Вера Фанасьевна бейгі эфир бұт түміктенері бұ кәлі. Кынан баран бейгі хасыңы бері бітігер әмеем мандық қабытын салғық бұт, оны көрдер еқ бітті. Көрәтшілер бітігер анан. Бұ хастырда еңіктері бірге болып бұд көрәтшілер бітігер мақтана бұд. Хасын хастырда медиа бұ қарқтығына қайдақ ұрғыйданан, краскалынан тақсарын қаяндығаны көрдері өп бұд. Оның бігені кітері бірге боларын көрсек қадері.